Tripura Bidhan Sabha chongmarino bwskango toniwi 8 February srang salni simi postal ballot ni bisingtwi chongmari naharnani chengjakha. O salo hasteni kwrwng kwrwng thai bai baksa Rajakhor Agulio bo songchajakha Agartala Shishu Bihar rwngnogo. Bwskangni 12 February jora postal ballot ni bisingtwi chongmari naharjaknai hinwi sakha returning officer. Police jowan booth ni samung bai kwrwngjak sorkari tei besorkari tangphang driver postal ballot ni bisingtwi vote riwi tongmani mangpili kasaka. নমস্কার। আজকে আমাদের এখানে পোস্টাল ব্যালটের ভোটিং চলছে। পোস্টাল ব্যালটের ভোটিং চলবে 8, 9, 10, 11 ও 12 অবধি আমাদের পোস্টাল ব্যালটের ভোট চলবে, যেখানে আমাদের ভোটকর্মী যারা আছে, আমাদের পুলিশ পার্সোনেল যারা আছে, টিএসআর পার্সোনেল যারা আছে, আমাদের ড্রাইভার যারা আছে, ক্লিনার যারা আছে, সবাই পোস্টাল ব্যালটে ভোট দেবে। মোটা কত হচ্ছে? এখানে টোটাল যে আমাদের আটটা যে সদরে যে আটটা অ্যাসেম্বলি কনস্টিটিউয়েন্সি আছে, সবগুলি এখানে ভোট নেওয়া হবে। টোটাল কতজন রয়েছে? এখানে টোটাল তো আমাদের ভোটকর্মীরা আছেন, আর total near about এখানে আমাদের অ্যাবভ আমাদের 700 উপর আমাদের ভোটকর্মীরা এখানে আজকে ভোট দেবে। Thank you. Rajakhor Agulini Nitaini Kokthum, Bureau Report, Khumpui.